Nyob zoo ib tsoom phooj ywg saib hmov tshua, zoo siab tos txais sawv daws rau ntu Yeeb Yaj Duab Nyeem Xov xwb. Peb los sib ntsib rau hnub no cia siab hais tias cov saib txhua tus sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab haus huv thiab cia siab tias cov leej ntau tus sawv daws kuj yuav qee lub sij hawm los mus soj qab saib. Sib ntsib rau hnub no muaj ntsuj xov xwm tseem ceeb nyob pub ncig rau hauv xeev hov thaj tsam yuav tshaj tawm tuaj mus rau kwv tij neej tsa Hmoob thiab tsoom phooj ywg sawv daws tau saib tau ntsia. Ua ntej no peb sib ceg los saib xov xwm. Nab qhov Luas Phab Npas tau teeb tsam ua lub hauj sam Hej Phab Pab Xab Maj Khis xyoo 2022. Ua raws li 12 khoom 14 thiab kam txuag pov hwm tej txuj ci kab lis kev cai dab qhuas zoo nkauj hauv teb chaws los kuj yam li kam txuag pov hwm tej txuj ci kab lis kev cai dab qhuas zoo nkauj ntawm zej tsoom nyob rau Luas Phab Npas. Yog li ntawd zej tsoom nyob rau nab qhov Luas Phab Npas thiaj tau teeb tsam kam ua lub npus hauj sam los yog lub npus Hej Phab Pab Xab Maj Khis xyoo 2022. Kam ua lub npus hauj sam no tau teeb tsam sawv rau hnub tim 27 lub 12 hli ntuj xyoo 2022 nyob rau ntawm lub tab laj muag paj ntaub tsaus ntuj. Koom rau hauv peb thim no muaj cog tuam thawj tsav coj xeev nab qhov nrog rau niam txiv tsoom tau tuaj mus koom yam txhua nrho. Nyob rau kam teeb tsam ua lub npus hauj sam los yog Phab Pab Xab Maj Khis li tas los no pom tau hais tias kuj tau teeb tsam muaj kam ntoj ncig uas nyob rau ntawm lub tshav muag paj ntaub tsaus ntuj raws txoj kev tsheb xij Xab Vaj Npoos mus rau rau. Kam teeb tsam ua lub npus hauj sam los yog Hej Phab Pab Xab Maj Khis ntawm zej tsoom nyob rau Luas Phab Npas kuj yog tau ntoj ncig teeb tsam nyob rau ntawm lub tab laj muag paj ntaub tsaus ntuj raws txoj kev tsheb xij Xab Vaj Npoos mus rau lub Vaj Xiam Thoom. Nyob rau qhov no sawv daws kuj tau mloog hauj sam thiaj hais txog kev cai dab qhuas nyob rau ntawm lub Vaj Xiam Thoom. Tseem ceeb mas yog zaj lus kev cai dab qhuas hais txog kam teeb tsam ua lub npus Phab Pab Xab Maj Khis los yog npus hauj sam li tas los no. Kam ua lub npus li tas los no kuj yog txuag pov hwm tej txuj ci kab lis kev cai dab qhuas zoo nkauj hauv teb chaws los kuj yam li nyob rau Luas Phab Npas cia rau qhov zoo lawm tom ntej. Nyob rau kam ua lub npus hauj sam li tas los no ib qho ntxiv kuj yog thov pob kws nyiaj txiag coj los siv rau hauv kam kho tej tsev hauj sam nyob rau Luas Phab Npas. Tseem ceeb mas yog kam kho tej tsev hauj sam, lub tsev hauj sam nyob rau, tseem ceeb mas yog kam kho Phab Thaj Phuv Xim kom muaj qhov zoo nkauj dua qub lawm tom ntej. Thov caw peb sib ceg los saib xov xwm Maas Nas tau xaus tiav rooj ncig lub sij hawm kev paub hais txog txoj hauj lwm tsim kho haj tham kas moos. Hnub tim 22 lub 12 hli ntuj xyoo 2022 no nyob rau ntawm chaw tshaj laj Maas Nas tau xaus tiav rooj ncig lub sij hawm kev paub hais txog txoj hauj lwm tsim kho haj tham kas moos. Koom rau hauv peb cov no tuam thawj ntawm Kham Keej Cam Thij Xub tuam thawj pov tswj Maas Nas, muaj qhab nab pab cam phaj moos kom muab kas phaj moos muaj cog tuam thawj lawm thawj txhua txhia lub tsev koom xwm txoov kav pov tswj nyob rau thej xab npas tau tuaj mus koom yam txhua nrho. Hauv peb thim no yog npus thim Mab Nis Voos lwm le qhas phaj moos kuj tau sawv los suav sau zog ntaus nqi txog kam teeb tsa pab tib npas kam tsav coj ntawm khab nab tsav coj koom zos thiab khab nab saib xyuas zej zog ua ntu zus nyob rau yav tag los mus nrog rau kam tso phiaj xwm lawm tom ntej. Yog tau hais pob tias Maas Nas kuj yog lub moos ncia rau xeev Luas Phab Npas thiab yog lub moos nyob rau hauv sab npoo av tej thiaj muaj tsawg feem ntau yog npoo av tau roob hauv pes. Niam txiv pej xeem tau muab kev cog qoob cog loo cog khoom thiab txhia xwm yug zej txhu saib xyuas ua txoj lus tseem ceeb. Nyob thoob plaws Maas Nas muaj npoo av tag nrho 1520 kis lus tas mev, muaj 49 lub zos ntawm 6182 neeg, ntawm cov neeg tag nrho 32223 leeg, poj niam yog 16140 leej. Muaj cuaj phooj neeg nyob sib xyaw pes ntxaws tau muab faib ua rau koom zos thiab 15 lub zos nyob rau thej xab npas. Thoob plaws moos muaj tag nrho yog 49 nuj phaj, nyob rau hauv no muaj xab mas xis phaj tag nrho yog 634 leej, poj niam 107 leej, xam hmoov 19 leej, poj niam plaub leej. Nuj phaj tau qhawv paub tsav coj los txhua fab yog 41 nuj, pab phem nrab yog yim nuj. Ua ntu zus nyob rau yav tag los kuj tau muab txoj hauj lwm kas moos no khib coj los nthuav qhia rau tub coj xwm xab mas xis phaj kom muaj kev ntseeg siab txog kam tsav coj niam phaj. Ua tswv ntxhias rau kam teeb tsa pab tib npas mus rau lab npiaj npas phaj kev cai lij choj ntawm lav ua tswv ntxhias rau hauv kam teeb tsa pab tib npas txhua tsav lus cob qhia ntawm txheej hlob. Muaj pluaj siab hlub tshua zej tsoom thiab hlub tshua teb chaws sib cog muaj feem xyuas rau hauv kam saib xyuas kev theej nyiaj txheeb thiab kam tsim kho peb lub teb chaws kom muaj txoj kev ua ncoos ko. Tseem ceeb mas yog kuj tau tswv ntxhias rau hauv kam tsim kho xev dab kiv nyiaj txiag kev saib xyuas kev theej nyiaj txheeb, txoj hauj lwm ua txoj tham xam khom, txoj hauj lwm ntaub ntawv kho mob thiab lwm txoj hauj lwm tseem ceeb. Txuas ntawd yawg Npuas Xij Phim Mab Xeeb lwm le qhas phaj moos tuam thawj khab nab teeb tsa moos kuj tau sawv los nyeem nkawd lus phom zoo ntawm khab nab pab cam phaj moos hais txog kam teeb tsa tus tsav coj koom zos mus nrog rau tsav coj zej zog thiab txoj lwm kam tsim kho haj khas kas moos nyob rau txhua txhia lub zej thoob plaws moos. thiab kam tsim kho haj qam kas mees nyob rau txhua txhia lub zej zog thoob plaws moos. Nyob rau rooj tij laug no txhua leej txhua tus kuj tau sib cog muaj lus ua puam ua ke tsom rau ua kom kam teeb tsa pab tib npav lub luag hauj lwm muaj kev nthuav txav tau txais txiaj ntsig zoo, qhov twg ua tau zoo yuav tau khaws cia, qhov twg tseem khuam ntuj ua tsis tau zoo yuav tau muaj kam tsim kho kom muaj qhov zoo rau qub lawm tom ntej. Thaum khaws nyob rau pib thim no yog tuam thawj pov tswj moos kuj tau muaj lus pom nqus tuaj mus txog rau khab nab tsav coj txhua lub zej zog tias yuav tau ua tswv ntxhias rau kam coj ntsib hlub no coj mus teeb tsa pab tib npav. Thov caw peb sib cog los tshaj xov xwm koom haum rau ib rau pab zaj txhad los pab tau muaj kam nqaum paj nqaum nrov hais txog hnub teeb tsa lauj hauv saib xyuas cev dej ciam av muaj hnub nyoog puv yeeg 10 xyoo rau lub xyoo no. Pib thim nqaum paj nqaum nrov hais txog hnub teeb tsa lauj hauv pab zeej saib xyuas cev dej ciam av muaj hnub nyoog puv yeeg 10 xyoo, suav txij hnub tim 22 lub 10 hli ntuj xyoo 1912 los txog rau hnub tim 22 lub 10 hli ntuj xyoo 2022, ntawm koom haum ib rau ib pab zeej txhad los pab tau teeb tsa sawv rau hnub tim 21 lub 12 hli ntuj xyoo 2022. Koom rau hauv pib thim no tuam thawj ntawm yawg Phas Thos Cas Xij Pas Nyas Xis, tuam thawj feem pab zeej saib xyuas cev dej ciam av hoob xej nas thib kas pab zeej xeev, muaj khab nab phas khab nab pas xas kas nrog rau koom haum ib rau ib, ib rau ob, koom xas kas pab zeej mus Phas Thos, koom xas kas pab zeej mus Nab Npaj, koom haum 214 nrog rau tub coj xwm so Naj Nyij Laus thiab tsoom qhua raug caw tub pab zeej tau tuaj mus koom yam txog nrho. Hauv pib thim no sawv daws kuj tau saib daim yeeb yaj duab muab lub npe piav txog lub keeb kwm tej txiaj ntsig kev tau txais kev muaj yeej ntawm pab pawg koom thab sej tsoom Laus ua ntu zus 10 lub xyoo dhau los. Txuas ntawd yog Huab Thos Ua Xij Nwj Phab Cas, tuam thawj koom xas kas koom haum ib rau ib pab zeej txhad los pab kuj tau sawv daws sau zog hais txog kam tsav coj teeb tsa pab tib npav lug xov fab tseem ceeb mas yog kam saib xyuas cev dej ciam av ua ntu zus 10 lub xyoo dhau los rau sawv daws tau paub. Yog tau hais paub tias nyob rau kam teeb tsa pab tib npav tuav tswj saib xyuas kev theej nyab xeeb nyob rau cev dej ciam av mus nrog rau kam tsim kho pab pawg saib xyuas kev theej nyab xeeb pom tau hais tias kuj tau muaj kam tsim kho mus nrog rau kam tsim kho phwb ntas khoom las ntawm pab pawg koom haum ib rau ib li tau los no. Sab saum kuj tau ua tswv ntxhias rau kam coj khoom thiab txiav xwm thiab kam yug tsiaj ua kom tuaj nrhiav tau nyiaj txiag coj los rau pab pawg no mus nrog rau muaj kam sib cog phuam phas sab laj hauj lwm nrog rau txhua teb chaws, tau ua rau lub hauj lwm txhua fab muaj kev xaus tiav thiab tau txais txiaj ntsig zoo rau qub tseem ceeb mas yog kam saib xyuas kev theej nyab xeeb nyob rau ntawm cev dej ciam av ntawm pab pawg li tau los no muaj feem xyuam rau hauv kam saib xyuas. Txuas ntawd yog Phas Thos Xij Cas Pas Nyas Xis, tuam thawj feem pab zeej saib xyuas cev dej ciam av hoob xej nas thib kas pab zeej txhad los pab kuj tau muaj lus pom ua ntej yuav tau khuam ntxhias txog tej txiaj ntsig zoo ntawm koom haum ib rau ib pab zeej txhad los pab saib xyuas cev dej ciam av ua ntu zus nyob rau yav tag los tas ntawd, yog kuj tau hais tias sawv daws yuav tau muab ntsib lub hauv rooj yug lug no coj mus teeb tsa pab tib npav tseem ceeb mas yog kam tsav coj kam saib xyuas lub luag hauj lwm tseem ceeb mas yog kev theej nyab xeeb nyob rau ntawm cev dej ciam av li tau los no ua kom muaj lub kev zoo nkauj thiab muaj kev thaj yeeb nyab xeeb. Thov caw peb sib cog los tshaj xov xwm plaub lub zos nce rau Moos Lab Npaj tau dhau ua zos ua piv txwv zoo rau thaj lwm kam tsim kho xij mus hem ngas. Hnub tim 23 lub 12 hli ntuj xyoo 2022 no nyob rau ntawm lub zos Npaj Npum, Moos Lab Npaj tau tsa muaj phib thim ceeb toom txais yuav plaub lub zos nce rau Moos Lab Npaj dhau ua zos piv txwv zoo rau kam tsim kho xij mus hem ngas thiab xub li kas tsim neej. Koom rau hauv phib thim no tuam thawj ntawm yawg Xub Lib Xas Phom Mas Lis, tuam thawj feem dag zog thiab xub li kas tsim neej. Muaj yawg Npus Thas Cas Thawj Xas, lwm thawj pov tswj Moos Lab Npaj, muaj cov tuam thawj lwm thawj txhua txhia lub tsev koom xwm nrog rau txoov kav pov tswj zos niam txiv pej xeem tau tuaj mus koom yam txog nrho. Hauv phib thim no yawg Vib Cim Kiaub Xab Vas, tuam thawj hoob kas dag zog thiab xub li kas tsim neej Moos kuj tau sawv daws sau zog hais txog kam teeb tsa pab tib npav kam tsim kho zos ua piv txwv zoo rau hauv txoj hauj lwm xij mus hem ngas thiab xub li kas tsim neej ntawm txhua lub zos mus raws li rau maj tham nkas khais ntawm kam tsim kho fab xij mus hem ngas. Suav txij li niam txiv pej xeem tus muaj hnub nyoog li ntawm 14 xyoos mus txog rau 16 xyoo kuj tau txais kam nthuav qhia kev paub hais txog kam tsim kho xij mus hem ngas li tau los no. Nyob rau hauv no sawv daws tau kawm paub txog kev cai ib choj hais txog lub dag zog thiab xub li kas tsim neej kuv ntawm 70% ntawm cov pub lab mees nyob rau hauv zos. Tsis tag no pom tau hais tias zos kuj tau tswv ntxhias rau hauv kam coj txhua txoj hauj lwm mus teeb tsa pab tib npav tseem ceeb mas yog phau ntawv npas thwj hais txog khob mus thiab hais txog fab kam tawm dag zog mus nrog rau fab xub li kas tsim neej. ntawm niam txiv pej xeem pom tau hais tias tau niam txiv pej xeem muaj lub luag hauj lwm ua, ua lub luag hauj lwm mus raug raws li txoj cai li ntawm 95 feem pua nce mus, tau ua rau niam txiv pej xeem lub neej muaj noj muaj haus maj mam tawm tau ntawm txoj kev txom nyem poob qab. Nyob rau kam ntsuam xyuas kam teeb tsa pab tib npas pom tau hais tias txhua lub zos tuaj yeem npas lub tau li ntawm peb maj tham ntawm cov yim neeg thiab rau maj tham nkas khais ntawm kam tsim kho zos ua piv txwv zoo rau thaj lawm tsim kho xib mis hais ngas. Txuas ntawd thiaj tau txais yuav plaub lub zos dhau ua zos piv txwv zoo rau hauv kam tsim kho xib mis hais ngas thiab txoj kam tsim neej ntawm moos. Txuas ntawd yog mus thas cas thaj xav lwm thawj puav tsib mus lab npaj kuj tau muab npaws nyoob nyos coj los cob rau cov zos ua piv txwv zoo rau hauv kam teeb tsa pab tib npas tsim kho xib mis hais ngas thiab txoj hauj lwm xab vas dis kas tsim neej. Los txog rau tam sim no moos lab npaj muaj cov zos ua piv txwv zoo rau txoj lawm tsim kho xib mis hais ngas thiab xab vas dis kas lawm yog cuaj lub zos ntawm 924 yim neeg. Phiaj txwm xyoo 2023 yuav tsim kom tau plaub lub zos ntxiv nyob rau thaj xab npas. Txuas ntawd kuj tau muaj kam khaub nruas cuaj teg qhib plaub daim paib hais txog plaub lub zos tau tsim kho xib mis hais ngas thiab txoj hauj lwm xab vas dis kas ntawm moos. Thov caw peb sib ceg los saib xov xwm Mees Las tau qhib rooj yug lug nthuav qhia ej kas xas hais txog kam dam ntxwv kas moos xab mais thib xya. Mees Las tau qhib rooj yug lug nthuav qhia ej kas xas hais txog kam dam ntxwv kas moos kas xab mais ntawm oo qhab nab phab moos xab mais thib xya. Phib thi no tau teeb tsa sawv rau hnub tim 21 lub 12 hli ntuj xyoo 2022 nyob rau ntawm tshav tshaj daj moos. Koom haum phib thi no tuam thawj ntawm Kham Keej Cas Thwj Xu Kas Mab Kas Phab Xeev, les qha qhab nab npaum li has phab moos tuam thawj puas tsuaj Mees Las. Muaj qhab nab puab cov phab moos kas mab kas phab moos muaj cov tuam thawj lwm thawj txhua txhia lub tsev koom xwm tub coj xwm tsav coj 49 lub zos tau tuaj mus koom yam txhua nrho. Hauv phib thi no yog tuam thawj puas tsuaj Mees Las kuj tau sawv daws nthuav qhia ej kas xas nkawd los pom zoo ntawm qhab nab puab cov phab xeev zaj li thib xum rau hais txog kam npaj suav sau zog rooj yug lug txhua qhab nab kas xab mais ntawm oo qhab nab phab xeev moos nab khos thiab oo qhab nab phab hais txog txoj hauj lwm saib xyuas kev tej nyab xeeb qib xeev thiab qib haj tham phab thoob plaws xeev. Ntsib lug kuj yog npaj txhua txhia sawv daws coj los siv rau hauv rooj yug lug txhua qhab nab kas xab mais ntawm moos, ua kom raug raws li txoj cai ntawm phab qhab pab kas rau hauv kam tsav coj kam teeb tsa pab tib npas lub luag txhua fab ntawm oo qhab nab phab los kuj yam li qhab nab tsav coj tso rau ua kom kam teeb tsa pab tib npas mab tib rooj yug lug zaum thib yim ntawm oo qhab nab phab xeev tau raws li phiaj xwm lus kab tsej mus nrog rau kam tso phiaj xwm tsim kho txoj lwm xej rau kev nyiaj txiag tsib lub xyoo zaum thib yim. Teeb tsa pab tib npas mus raws li mab tib rooj yug lug loj phiaj xwm kam tsim kho xej rau kev tsim neej ntawm moos ntawm khab nees txhua txhia pab pawg nyob rau ntawm moos kom raug raws li phiaj xwm los yog ua kom ntsib lug hauv phiaj xwm tau muaj kam tsim kho nthuav txav dav fo ua kom xaus tiav mus rau qhov zoo. Qhov twg ua tau zoo los yuav tau khaws cia, qhov twg tseem khuam ua tsis tau zoo tau muaj kam tsim kho hais daim lawm tom ntej. Tej no kuj yog tej ntsib lug coj los siv rau hauv kam teeb tsa pab tib npas lug txhua fab tseem ceeb mas yog kam tsim kho nuj phab kom dhau ua nuj phab kom khaws paub tsa coj lug txhua fab thiab kam tsim kho txoj kev sib hlub sib pab xab tib ntawm kam teeb tsa pab tib npas kom raug raws li txoj cai tau tso tawm. Nyob rau hauv rooj yug lug no txhua leej txhua tus kuj tseem tau mloog kam nthuav qhia npu neb nam tsab li thib xum peb ntawm qhab nab puab cov phab xeev. Thov caw peb sib ceg los saib xov xwm Moos Paj Us tau teeb tsa kam txhab tshuaj tiv thaiv tau taug muab COVID-19 rau cov me nyuam yaus muaj hnub nyoog li ntawm 5 mus txog rau 11 xyoos. Hnub tim 23 lub 12 hlis ntuj xyoo 2022 no nyob rau ntawm lub tsev kawm Moos Thoob Nyoog Xoom Npus Moos Paj Us tau tsa muaj kam txhab tshuaj tiv thaiv tau taug muab COVID-19 rau cov me nyuam yaus muaj hnub nyoog li ntawm 5 mus txog rau 11 xyoos. Koom hauv phib thi no tuam thawj ntawm Yog Phees Vib Lab Xais lwm thawj puas tsuaj Moos Paj Us, muaj niam phauj Hooj Cas Xab Vaj Phais tuam thawj khab nees ua kev nyuam huv txhawb nqa lub dag zog ntawm feem kho mob Txhua Phab Vas, muaj niam phauj Thoos Vej Phoom Vaj Cas tuam thawj tsev kawm Moos Thoob Nyoog Xoom Npus Paj Us nrog rau tub coj xwm kws qhia thiab tub coj xwm vib xas kas cov tub ntxhais kawm ntaub kawm ntawv tau tuaj mus koom yam txhua nrho. Hauv phib thi no yog lwm thawj puas tsuaj Moos Paj Us kuj tau sawv daws muaj kam qhib hais txog kam txhab tshuaj tiv thaiv tau taug muab COVID-19 rau cov me nyuam yaus muaj hnub nyoog ntawm 5 mus txog rau 11 xyoos. Nyob rau kam txhab zaum no tau txhab rau cov me nyuam yaus tus muaj hnub nyoog li ntawm 5 mus txog rau 11 xyoos, koob thib ib yog yim leej, tus muaj hnub nyoog li ntawm 11 xyoos tau txais kam txhab tshuaj koob thib ob yog 29 leej, koob thib peb yog 74 leej, thiab koob thib plaub yog 10 leej. Kam txhab tshuaj zaum no kuj yog tso rau ua kom tej me tub me nyuam muaj lub dag zog zoo khov kho zam dhau ntawm yam tau taug muab COVID-19. Thov caw peb sib cog los saib xov xwm Moos Phoos Thoos tau muaj kam qhib khoom kam hais txog kam pob mus kam tsis kho phaam zos nyob rau ntuj tsom Kham Pov. Hnub tim 26 lub 12 hli ntuj xyoo 2022 no nyob rau ntawm chav sab dab hoob vaj kam Pov Tswb Moos Phoos Thoos tau muaj kam qhib xoom pob mus ntawm khoom kam hais txog kam tsis kho phaam zos ntawm lub zos Kham Pov. Koom rau pib ti no tuam thawj ntawm yawg Npus Cas Pas Hoo Phes tuam thawj Pov Tswb Moos Phoos Thoos muaj khab nab kas maj kas tuav tswj kam nqis peev ntawm laj qib moos nrog rau tus sawv cev ntawm npaus lis xas pob mus tau tuaj mus koom yam txhua nrho. Hauv pib thi no yawg Tub Ib Phees Voos Xoj Thais tuam thawj hoob kas nyuam thas thib kas thiab xa khoom los moos kuj tau sawv daws nyeem nkauj pom zoo hais txog kam teeb tsa khab nab saib xyuas khoom kam, tseem ceeb mas yog kam tsis kho phaam zos ntawm lub zos Kham Pov. Yog thooj thwj ntawm lab xyoo 2022 thiab ceeb rau npaus lis xas cov tuaj mus pab mus kom sawv daws sib cog teeb tsa pab tib npas mus raws li txoj cai laj kas tsom rau kom muaj kev dawb huv ncaj ncees rau hauv kam pob mus khoom kam li tas los no. Nyob rau kam tuaj mus pob mus khoom kam no pom tau hais tias muaj xws li lub npaus lis xas xij xais caj lees koj xaab thiab xob pees khuaj thaam, muaj lub npaus lis xas xab nab xav koj xaab thiab xob pees khuaj thaam, thiab muaj lub npaus lis xas DSL koj xaab xob pees khuaj thaam tau tuaj mus koom rau hauv kam pob mus. Nyob rau lub npaus lis xas uas tau txais kev muaj yeej ntawm kam pob mus zaum no yog lub npaus lis xas xij xais caj lees koj xaab thiab xob pees khuaj thaam yog lub npaus lis xas tau txais kev muaj yeej ntawm kam pob mus muab xam saum nyiaj txiag ntawm kam pob mus raug tag nrho yog 499,999,680 kis. Thov caw peb sib cog los saib xov xwm pej xeem nyob rau lub zos Doos Xais Moos Phoos Xais tau teeb tsa kam ua lub npus nklawj ntawm kwv tij Mab Xyooj 2022. Hnub tim 23 lub 12 hli ntuj xyoo 2022 no nyob rau ntawm tshav sab laj lub zos Doos Xais Moos Phoos Xais tau tsa muaj kam ua lub npus pis los yog npus nklawj ntawm kwv tij Mab Xyooj 2022. Koom rau hauv pib ti no tuam thawj ntawm yawg Thoos Cas Las Tab Nab Pab Lis tuam thawj Pov Tswb Moos Phoos Xais, muaj yawg Kham Cas Tam Vam Txoos Kav Pov Tswb lub zos Doos Xais nrog rau khab nab tsav coj zos tsoom qhua raug caw niam txiv pej xeem tau tuaj mus koom yam txhua nrho. Hauv pib thi no yawg Lwm Thawj Txoos Kav Pov Tswb lub zos Doos Xais kuj tau sawv los piav txog lub keeb kwm hais txog kam ua lub npus pis los yog npus nklawj ntawm kwv tij Mab. Yawg tau hais paub tias lub zos Doos Xais nyob nrug deb moos li ntawm 38 kis lus mev, muaj 118 neeg, muaj neeg yog 633 leeg, poj niam yog 316 leej, yog lub zos ntawm kwv tij Mab. Lub zos no yog lub zos sawv daws tseem khaws tau tej txuj ci kab li kev cai dab qhuas zoo nkauj ntawm kwv tij Mab cia rau qhov zoo thiab tseem ceeb mas yog kam teeb tsa ua lub npus pis los yog npus nklawj ntawm kwv tij Mab ib xyoos muaj ib zaug raws li poj cov noj yawm coj ua. Kam ua lub npus pis los npus nklawj li tag no kuj yog txhawm rau nco txog tej txiaj ntsig ntawm tej pog tej yawg tej niam tej txiv uas tau ncaim sawv daws mus lawm, txhawm rau ua lub npus no los mus teev hawm los yog los mus nco txog sawv daws tej txiaj ntsig tom qab sau tau tej qoob tej loo tej khoom thiab txhia xwb. Nyob rau pib thi no kuj tau muaj kam phiaj yeej kwv tij Mab tej txuj ci kab li kev cai dab qhuas, tseem ceeb mas yog kev hais kev txhiaj, kev tshuab raj thiab lwm lwm yam ib txhia. Thaum kawg nyob rau pib thi no kuj tau muaj kam xab dees xib pab vas nab qab dis ntawm lub zos no yam muaj kev lom zem nroo ntws. Ib tsoom phooj ywg saib hmov tshua li peb sawv daws tau saib tau ntsia tag no yog ntsib lub xov xwm tseem ceeb nyob phooj ywg rau hauv xeev hauv thaj tsam tshaj tawm tuaj rau kwv tij neej tsa Hmoob tej tsoom phooj ywg sawv daws tau saib tau ntsia. Hnub no muaj li no xwb los txog rau qhov no peb lub sij hawm nyeem xov xwm tau tag lawm, thov ncaim sawv daws mus txog tshaj peb mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.